Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Marta at taga Nueva Vizcaya. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Nanay B. Conde Caliva, Tibawa Gonzaga Cagayan, from Carlo and Aloha Joyce Caliva Artiga, ti Quezon City. Feli Galaw Rapisura, Sanchez Galaw kan Rapisura family, di Cervantes Ilocos Sur, from Rex Rapisora. Shout out kada Grace Kayong, Imelda Velasquez, Dani Salud, Lilibeth Duroin, Jasmine Rivera, kan Good Vibes. Inang kantatang ko ijay bagong sikat Purok 7, Padilla Alindayo family, lakay ko ijay Bulacan, ni Uncle Cinti ti Paracelis, kasinsin ko ijay Ilocos Sur kan Bangar La Union, from Divina Padilla. Biason de Guzman kan Ocumen family, from Lilibeth Ocumen. Tolosa family ti Magsinggal Ilocos Sur, from Lynn Tolosa ti Hong Kong. Kakay Dulay kan Clarissa Mangawang Dulay, from Wilfredo Dulay ti Toronto. Huliganga family, the Arim ni Rio, from Honorio Huliganga. Cabral family, the Jessica, Ginalyn, Riza, Rochelle, Princess, LJ, Ashton, Kastamat, Dalita Canoy Cabral, from Priscilla Cabral ti Santa Barbara, Pangasinan. Nisperos, Cristobal, Afalia, Sagon ken Pahoyo family, from Beng, Sagon. Sarsi Danao ti Lasam Cagayan Valley, from Marian Bakuyag.
Gani Matusalem, Jenny Lynn Kimberly Lady Len, Janric Prince Kian kan Princess Athena from Nelia ti Dubai. Shout out kada Simple Girl, Maiden Paderes, Norberto Bangsoy, Berlin Ancheta kan Dayan K. Rolyoda. Gutierrez Bautista, Lagmay, Pascual Galamgam kan Pastor Family, Timino Sikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan, Gutierrez Crombawa Family, Timayantok, Nueva Ecija from Ivy Gutierrez. Shout out ko ni Gerald Sullivan from Vel Binayan. Richard Ramon, Mark Janjan Medina, kan Bosco Anirasti Sabio ti Santiago, Batal Isabela from Jerwin Santos. Samson Galakan ti Canada, BBX Brian Anggala ti Dubai from Aleli Apple. Makablaawan pa ti Taberna Alejo Mundo, Claveria, Terrenal Family ti Tangadan, San Quintin Abra. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Marta. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan itinagan a Marta at taga Nueva Vizcaya. Sigod nga OFW kami nga agasawa. At dadwa nga anak mi a pinagturpos mi iti panagadal, iso anabayag a nagtrabaho kami, ijay balasiw taaw. Imunaak ang nagawid, idi nagturpos ti inauna nga anak mi. Kat simmarunulaangan ti asawak, idi agturpos meten ti inaudi. Agpada kami itan as senior citizen iti asawak. Ngam palubusan na kuma ang mga waglatakan ka iti manang, kas nakairwamanan dagiti agsursurat kada kayo. Sapay kuma tamapili mat ama ikanbiag to'y padas ko. Katapno na sayod ti amin, rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi kasangsangpot ti asawak dito'y Pilipinas, manipod balasiw taaw. Anya ti panagriknam ita, tadakan dito'y Pilipinas, lakay. Kasla na punas amin na bannog ko iti mano atawan na panagtrabaho kadya balasiw taaw. Kasta matiriknak idi mo na ka nagawid ngam sika. Nang runa idi makita ka naggraduaran ti inauna nga anak ta. Ita, agradwar to matan siya inauday. Nabang aran nak iti husto. Gapu ta isuda ti rason, no apay nagtalinaid ta iti adayo a lugar iti numano atawan. Tapno mapagadal tala ang ida. Iso nga rod a pinagawid dakan. Lakay kan. Husto matan ti ado atawan na kaawan mo diti Pilipinas. Napagadal ta idan. Kan adamat basit urnong ta para iti panaglakay kan panagbakat ta. Husto ka, Marta. Masapol. Saan nga agbayag? Maadaan danton iti bukod da a pamilya. Angam saan kumapay nga itaa. Tapno ba ipaapastapay mo ti iliw ta kadakwada, iti numano atawan a kaawan ta iti denada. Ang masapul asaganaan ta dayta, Marta. Ako na dangarudan. Nang rugita adudwata. Aglepas tangarud adudwata mutlaeng. Saan ang mabalin na kanayon nga aday ti denata, dagiti anak ta? Kumusta ni Papang? Ay na anak ko, naimas pa'y laang titurog na aging gaita, iso adyak pa'y riniing. Sigurado na panog iti biyahe day jay, Mamang. Kan saan na aday ta anak ko? Kas makita kan napaliiw ko, kasla nakasimsimbang ti panunot na. Kampante amat maturog iti bukod na abalay. Jay awan apulusan ti pampanunutan na. Nasayat mo't, Mamang. Nabayag ka pa naman ti kaadda na iti balasiw taaw.
Mabambanong agtrabaho. Tamo nang adda ka sa pula na suportaran na dito Pilipinas. Ngam itatagradwar mo tan ni ading ko Alisa. Awanan ti pampanunutan na. Iso na simbangan ti panunot na. Wan anak ko, kun maipapas na diiliw na kada kayo. Kasmatlaang idi pinauna na ka pinagawid. Diyak ko makayat ti agawid. Ngam ko na namat akabailan na nasuportaran ni ading mo. Tagmay may samatan nga agad-adal. Katagyaman kami hunay kada kayo kun ni Papang, Mamang. Ado sakripisyo tinagdalanan nyo kun ni Papang. Tapno mapagadal da kami lang kun ni ading ko. Isabay-bayan da kami kumamot niya agsubalit itakada kayo. Mamang, Papang, graduation ko ninton bigat. Maragsakan kami kan ni Mamang mo, Lisa, anak ko. Agasam, agradwaran ti buridag may. Wan garod, kasla kaano laang idinagbabasit kayo pailaang kan ni manong mo, nga imbati mi itiday di lolo kan lolayo. Ita, professionals kayo nga agpadpada. Ngarod Utang mi daytoy kada kayo, Mamang, Papang. No saan kayo ang nagsakripisyo ngay madayo? Mga no saan kami ang nakaadal ka ni Manong? Ay, saan mimot nga itulok tayo ta, anak ko? Uray agregat kami, basta mapagadal da kayo. Taday talaan ti mabalin mi nga ipatawid kada kayo nga anak mi. Husto ni Papang mo, Lisa. Awan ti asino man ang makaagaw iti dayta nga impatawid mi kada kayo. Ita, enjoyan nyo matan ti biyagyo. Da kamin ka ni Manong ti makaam mo kada kayo. Congrats, ading. Talaga graduate kan. Wan nga rod, Manong. Nalpas matlangan ti kalbaryo. Anya nga ti plano mita? Agsapon ako ni ti trabaho, Manong. Kaya't kumutan ti agtrabaho akasken ka. Tapno maikak mo da mamangken papangiti kwartada binulan. Nasayat ni Arno kasta. Sapay dandan ni Dida kayat ni awatan ti itad ko kadakwada. Adapay kanumot kwartada. Uray man. Sa balilat tamot aja aggapo kadata. Sapay ko mga rod ta makasapula kadagos iti trabaho, Manong. Kabailam day ta ading ko. Sikapay. Naglaing kanto pay. Imposible nga awan ti mga awat kan kadagos. Day tati kay kayat ko kan kakat, Manong. Talaga abilib ka kanyak. Siyempre mata ading ko. Oray kita, maala ka adagos iti sa di naman na pag-aplayam iti trabaho. Nagturpusan ti inaudi nga anak mi manang Emmy. Ad-adan anabang aran kami kan ni Ador nga asawa. Para kada kami, maysa anapatag abaligi tinaragpat mi, kalpasan ti ado atawan, apa nagtrabaho mi nga agasawa iji balasiw taaw.
Saan mo't nagsayang iti panawan ni Lisa aburidak mi. Taapaman ang nakapagturpos, nagsapol adagos iti pagtrabahwan na, tapno makatulong kanumaten kada kami. Naglabas pa iti panawan, nangasawan ni Lance nga inauna nga anak mi, kat nagnaedan nga agasawa iti lugar ti manugang mi. Ni Lisa lang aruden aburidak tinabati iti poder mi nga agasawa. Lakay, rabiin, apay adi ka pa'y maturog. May parit kan kati agpuyat. Ay, tiyak man mo, Marta. Ta sa anak pa'y mo ta makaturog. Amo nga da pampanunutem. Siguro, maikaw aklaan ka po taawanan dito'y balay ni Lance. Di nan tumot ngamin kaya tagnaid dito eh. Kunakon kat. Lakay, adan asawa dya anak ta. Narigat mo't apawilan ta ida, no sa dino ti kayat da apapanan, wano anya ti kayat da nga aramiden. Kan maysa, amok adida kayat ama inayon da pa'y dito'y balay, nang runa no addanton anak da. Man ano kumaya, kat naglawa mo ti balay tayo. Sa bali latamot adya nakasina da, marami da amin na kayat da, makagaraw da iti kay kayat da, nang runa di manugang ta. Ay, Akan na adapay mo tilisa dito'y poder ta. hanya ta amom. Amang ano manulataon manipod ita, makiasawan tumatan. Kasta talaga mabati tanto adudwata. Saan aya si katinaggapuan da ita sa Rita. Ay, nabayag apanawan adita ida na dinaan. Itata nakaawit tan ditoy. Mangrugi damot ta namang bukal iti bukod da a pamilya. Hay na, maturog kakit din. Adalo mo tirabi. Mayroam kanto ka di. Nala, pilitam ti maturog. Taba iparit kan ka ti agpuyat. Kumusta mo ti trabaho, anak ko? Okay, matpapang. Adarod na pintas nga ipadamag ko kada kayo kan ni mamang. Anya day talisa. Napromotak mamang. Papang, ngimato ti saad ko iti opisina mi. Ay na, nagsaya atan ngay anak ko. Ada parikot papang. Mamang. Anya day ta anak ko. Maialis sa kijay main office may di syudad ti Manila. Iso ko maday ta ti ipakadak kada kayo. Anya? Di ka pag may sakan ijay. Kan pag naadam ngay ijay, anak ko. Ada kondo nga itad ti kumpanya pagyanak papang. Saan unay mo't nga adayo ti main office mi, iti ayan ti condominium apag naadak. Lukas ta, panawan na kami matan, Lisa. Garuda, awan lang arudan dito'y ni Manong mo alans. Ita panawan na kami matan. Sayang mat ngamin ti promotion ko, papang. Ay, sa bagay, oportunidad na ita para kan ka, anak ko. Sige, anak ko. Noan niya ti amo mapagsaya atam. Mayroam kamin tumutlaan ka ni Papangyo adudwa diti balay. Basta kanayon to nga agawid ka, basta dawayam. Uwat mamang, di kay agdanag, kan kanayon kayon to nga awagan kan ni Papang.
Damat lagayam dito'y balkon. Itay payasap-sapulan ka. Agpapaangin aklaeng, Marta. Aday ta ka manen. Mano nga aldawan abapalpaliiw ko, adi ka matagtagari. Ay, mailiwak ka na kita anak ta. Kunada nga may dagpasyar no adawayada. Ngam nabayagan na sa anda nga imay. Pasiglata na patulod iti kwarta ti aramidan da. Katanya nga rod ti mabalinta, no makumikom damot iti trabaho da. Iso nga rod apaw-paw itan da ta iti kwarta. Tapno mapanta ka no iti kayat tapapanan. Mapantag pa siya. Manganta iti ruwar. Anya nga iti ganas mo, no dudwata mo. Sa maalilata mo di adada, Marta. Umaydan tulat taa, di ka madanagan. Bayam, tawagak to ni Lance, ta kumustaak mo't ida iti manugang ta. Lakay, bumangon ka ditan, aldawon, ingkagar mo saran. Marta, bakit? Apa yun? Anya ti mapaspasamakan ka? Agkakapsulta kan. Kaslat, jak may garaw ti bakit? Anya, ay Diyos ko, abangan mo matatake ka mutan. Magkabaalam ka diti tumakdar, taipan kalaagan iti ospital. Sige, ikarin ka tahak, Marta. Mabitlaan, tainak makipagpakaasi di takaarubang at dalugan na, taitaray da ka iti ospital. Pirme ti panagdanag ko iti daydi agundaway manang Emmy. Maat-atake mo't gayaman ti asawak. Naimbaglaangan ta nasigod kat naitaray mi adagos iti ospital. Na-confine iti sumagmamano nga aldaw ti asawak. Inawagak nga rod dagiti anak mi kat impakaammok ti napasamak. Nagawid damot adagos, kalpasan tinaunday a panawen asaan da asimmarongkar kada kami. Simmaranta ti asawak, idinakita na dagiti anak mi manang. Kat dita na panaknakak, apudno ti atap ko. Tinalaos nga iliw na kadagiti anak mi ti makagapo, no apay akala at akim mapsot, ken kaslag sakit. Apaman asimaya at ti kasasaad ti asawak, kat naiyawid min, nagpakadamutan dagiti agkabsat. Nakitak ti panagluwa ti asawak, iso nga inandingay ko, taamkak nga amangan no imbes nga aglaylayunan nga agimbag, kat kumaro pay ket di ti sakit na. Iti panaglabas ti aldaw, bayat ti kaawan dagiti anak mi iti dan nami, kimapsot a kimapsot ti asawak. Kumusta dagiti anak ta?
Saan da ka di pa nga agawid? Pasensya ka kanupay laang lakay. Makumikom da iti trabaho da. Kastaya. Kanayon mo't akasta ti ibagada. Talaga siguro asaan tan anapatag kadakwada. Ay, tila ibagbagamot. Saan ka nga agpanunot iti kasta? Patpat ganda ka dagiti anak ta. Umaydan tumot laeng. Ibaga mga umayda kun pasyaren. Bayat asibibiyagak pa'y. Kaano danto nga umaingay? Intun awan ako. Saan ka kadingag sasaw iti kasta? Agpapigsa kakit di. Tapno makapasyar tapay adwa. Mabitlaang tay nakalaan di kanam. Sa anak pa'y amapising Marta. Masapol amangan ka. Awan pa'y impaunag mo manipod idirabi Pangaasim tatulungan mo't tabagim, Ador. Hello, Lance, anak ko. Hello, Mamang. Ape, nakawag kayo? Adakid daw ni Papangyo. Agawid kayo kanuta kaya't na kayo makita. Mailiw unayan kada kayo. Ala, pasensya kayo, Mamang. Ato nga di trabaho kita. Kadyak makaala di bakasyon ko. Bayan niyo tapadasot nga awagan ni Lisa. Barang niso ti makaawid. Kasta ka di, anak ko. Agipatuludak lang iti kwartayo, Mamang. Mano ti masapol yo? Ang mga natatinas kinagatangan niyo para ka ni Papang. Dapay mo't dya intadyo ko ni ading mo. Umanay pa'y dayjay. Saan, Mamang? Basta agipatuludak lang ta. Tapno at na maaramat yo para ka ni Papang. Ala, makaambo ka nga rod, anak ko. Ni Manong ti umawawag. Apay nga ta. Hello, Manong? Ading, imawag ni Mamang. Pag-awidan na takano ni Papang. Ngam, jakmat masango. Ado ti trabaho kita opisina. Ala, uray sakmat Manong. Amumot ti trabaho. Jakmat mabali na basta panawan latan dagiti taok diti opisina. Agi patulow daklatan iti kwartada. Nagipatuludak mo din. Dandali saan nga ito kaya't nga alangan ni Mamang ngumimpilit ko. Saan tapay kano ngamin nakasapulan ti kwarta? Basta agawid ta kano, talay tatigid daw ni Papang. Kita agto nga rod Manong. Ngamjak maikari. Oras siyak matadin ko. Baka amuan naklatan na makaawid ka. Kita agmat ti schedule ko. Angam no ita, talaga saan pa'y amabali ni agabsenta kiti trabaho. Uray siyak Manong. O sige, pakaamon kan tulatan. Adamot ijay ni Mamang. Mailiw laang siguro ni Papang kadata. Bakit? Awan kadipay dagiti anak ta. Amangan no saan dakon amaabutan. Anya ka kadi Ador. Pangaasim ka di tadi kaagsao iti kasta.
Diyak kaya't nagita nga isaw-sawang mo. Pasensya ka na, Marta. Ngam talaga anabanog akon. Jakon kabailan. Saan ka nga agsaw iti kasta ko naklangaruden? Nana, agina nakakiti. Talaga kaya ko ti agina na Marta. Awanan tinamnamak makitakpay ngiti anak ta bayan si bibiyag Ador, anyat mapaspasamakan ka. Apayan lakay. Pasensya ka na, Marta. Talaga, kabailan nga orayan dagiti anak na Apay ang kastamot hindi magmagam. panugang ko. Kaya ko di agina na. Pasensya ka nakakapilitan. Panawan kamot Marta asawa ipat ka Ador! Ador! Ay, Diyos ko! Nagsalungay nga yun ti asawa ka. Ador! Asawa ka! Hello, Manong. Adi, imawag ka di kan ni Mamang? Uwan, Manong. Ngam pinutod na matadagos ti awag na. Apaman ana ibagana nga agawid ta kano. Kasta mo timbaga na kanya kadi. Sakbaya pinutid na ti saritaan mi. Apay nga ta? Anya tinapasamak? Awan mo ti dinakamat na, Manong. Basta imbagana nga agawid ta kano. Anya ngay, Manong. Agawid ta ka di. Wah, sabali tagparparig na kanya kalisa, Adi. Talaga adyak magustuhan di kas jar ni Mamang ngay mawag. Iso ngay sakripisyo tapay lang taglangan ka dagiti trabaho ta. Masapul nga agawid ta. Sige nga, Rod, Manong Lance. Agawid ta iji ayan dagiti dadakkel ta. Mamang, ada kamin. Apedak na kayo tada diti balay, Mamang. Ayan ni Papang. Or-orayak asumangpot ni Papangyo. Ha? Apay? Napanan na, Mamang. Kung naklakit din nun yan tinapasamak kan ko, ana. Ta, pag-awidan na kami kan ni Lisa. Napanan ngamin ni Papang, Mamang. Or-orayak nga isang pot na. Manipod. Iti punerarya. Anya? Ha? Ala, ni Mamang. Apay kasta kayo. Anya ka din dahi tangay bagbagayo, Mamang. Mabalin ka di. Di kay man mangrabak iti kasta. Sana napintas ti kasta rabak. Nangagyumot ti imbagak saan ka di. Or-orayak asumangpot ti bangkay ni Papangyo. Natayan ni Papangyo. Saan? Saan po na day ta, Mamang? Papa!
Apay, di na kami inuray ni Papang. Anya tinapasamak, mamang. Apay nga, di na kami pinakaamuan. Sana nailimot ka na kayo ti kaadati sa gubanin ti Papangyo. Aging ka iti maudi nga angas na. Na kayo nga agkamsat ti dakdakamatan na. Inururay na kayo itinabayag. Kampulo sa diyo pinatkastikin daw na kada kayo. Pakawanan na kami, mamang. Hingga gumaan na kayo nga inuray nga ang kamsat. Nabayagan ang giptor. Katitimarik na nadinan kamahalan. May sa tibilin na. Ngaidanon ko kano-kanang kayo. Patpatkan na kayo kanuuna, ay anak ko. Di kay kanwag danag. Tawan sakit tinakam na kada kayo. Gauray kaya rigan na kano nalipatan yun ti amayo. Awan kinapot na na ito, mamang. Ay, sorry, mamang. Bagawanan na kami. Ipagakbutan. Awan ti sakit tinakam ka na kayo ti amayo. Ang amanak ko. Nalipatan yun saan. Ganda kami pailadadak kayo. Saan na kwarta lang ti kasapulan mi. Kasapulan mi ti oras. Kanatensyon. Dayta tinabayang nga inururek ti apayo. Ngaman yan, tadi yung man na naipaikan ko, ana. Siyang timang rik-rik na para kan ko, ana. Keso pa sa rayawagan kayo. Ngaman yan, tadi nakman na naipayan iti uray apag kanito lang ko na. Aging ka iti saan na nabailan di amayo. Hanggang kasi tinakon-akon. Di kay pagtanong. Tawa na pulot di sakit tinakap na kada kayo ang kamsat. Pasiga pamataglaang tiimpay na kada kayo. Aging nga, iti maudi nga angas na. Nagdagsan ti barukong ko iti daydi agundaway manang Emi. Kabayatan ti panangyibkas ko kadagiti anak mi, ti amin amarikrik nami. Nang runa una yan tirik na ti asawak, sakbay ang nagsatan iti angas. Talagaan ang riknaak, tadi man la napatgan dagiti anak mi ti maudi akid daw ti amada, sakbay ang nagsatan. Makita na kumaida, iti maudi agundaway. Ad-adan ti panagsangit dagiti agkabsat, ididimtang ti karro anang itulod iti bangkay ti asawak iti pagtaengan mi manang. Ngem awanen ti maaramidan da. Uray kasanupay ti panangyibkas da iti panagbabawi da, saanen amang ngagpay ti amada. Manipod simmang pati bangkay ti asawak iti pagtaengan mi, aging ga idi na itabon, saan apulos apimanaw dagiti agkabsat. Talaga nga impapas da akinaden na ti amada, nga uray nakasilid idin iti lungon. Jakmat ket di mababalaw dagiti anak mi, tadaket nga rod trabaho da, kanda dumapay apakakumikuman da. Ngem tilaeng tagisayanget, ket ti gundaway kuma ana ipaayan da iti ragsak da di amada,
no pinatganda ti maudi akid daw daytoy a makita na kumaida. Nalabit ang nagbalin eleksyon kadakwada tinapasamak manang. Agsipod ta ita, siyak pa'y ket din ti agkedked tunggal adda pangipananda kanyak. Tunggal ipasyardak. Ti kayat da kano, maipapas da ti mang taripato kanyak ta si bibiyagak paylaeng. Banag apakaragsakak met. Ngamket di, mang tedliday iti kaunggak, tunggal sumken iti panunot ko, day di ador. Kadagiti dumdumngeg, sapay la kuma, ta nakaagsaw kayo iti nabalitukan nga adal. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Marta. Pagayam ko a Marta, mariknak ti marikriknam, nang runa idikunam nga irikriknaam day di asawam. Ngampod numat ngamin tinadakamat mo iti surat mo. Ti agasawa, mangrugida adudwa dalaeng, ket agibus da adudwadan tumatlaeng. Saan amalapdan dayta, tadagiti anak, apaman adumakkel ken maaddaandan iti husto anakem, mangbukal dametten iti bukod da a pamilya. Ngam adamot may sa abanag akayat ko apagpanunutan ti amin adumdumngeg. Awanen ti kapatgan dito'y lubong, nudi ti oras. Iso asaan tayo kumaasayangan daytoy. Agsipod ta tinapatag nga oras a mapaluspusan, ket saan ton a maisubli iti kaanuman. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapuna